अब उठो, देश के भाग जगाने हैं हमको, निर्मल निर्मल कुछ गीत रचाने हैं हमको। अब कोना कोना जगमग जगमग होना ही है, अब ठान के मुट्ठी कसने की ही बारी है। स्वच्छता की ज्योत जागी रे, स्वच्छता की ज्योत जागी रे। दम दमक दम दम दमकेगा इंडिया। चम चमक चम चम चमकेगा इंडिया। अब उठो, देश के भाग जगाने हैं हमको। निर्मल निर्मल कुछ गीत रचाने हैं हमको। अब उठो, देश के भाग जगाने हैं हमको। निर्मल निर्मल कुछ गीत रचाने हैं हमको। Jatir pita Mahatma Gandhi ni achaima sal. O achaima sal chini je jatini mohan byakti, jatir pita. Boni je swachhata, o swachhata ni upolokhe achaima salno rwgwi swachhata ni sal hisebe chwng chini Korbuk bazar joto official, media, bazar committee, hingke public, student joto miliwi chwng tini oro saphai abhijan khaio. Bebsa samiti song tini bazar saphai khaio, jotono phaijak oro. Korbuk bo haino miya phuru SDM o oboni kok chapmung rok chaplaikha. Bishes khlaiwi Mahalaya tei Mahatma Gandhi ni jonmo joyonti. Boni bangwi tini bazar committee, Korbuk bazar committee plus tei chini line department, Korbuk SDM ni DCM tongo, chini social worker hi mama tirok tongo, mondol president tongo, tei hospital DMO tongo, tei bo haino chini education ni IS rok tongo, bo ta hai khlai chwng protik bosoro bo khaio. 14 August ni pore ta hai chwng tini 2 October o Durga Puja ni bwskang. Tei boni bangwi chwng jotto mililaiwi. Omo hai kheno chwng jehetu jotto takhuk bukhuk tei jotto Tripura rajyo ni basi all India ni no saphai khlaiwi clean, green clean khaiwi omo hai khlai chwng jotto Swachh Bharat no priority rwwi kaham khe tonglaina bagwi, kwchwng kaham khe tongna bagwi ang Korbuk bazar ni secretary wngwi jottoni thani o kok kwcharmung narwkjago. Prokolpo chini ongmani, chini state government ni hoite khe, chwng tini oro SDM ebong chini social worker, bazar committee ni press club hindi, Korbuk press club hindi, tai chini kormochari rok je tongmani Korbuk ni jotono miliwi chwng tini Korbuk bazar o phaina chini je cleanliness is wellness ni bagwi chwng saphai khai phaio. Khaimano bo belai kheno tongthokha tini mohai jorago, karon tabuk je Swachhata Hi Seva thangnai bo je program cholai tongmani tini bo tini last obo wngnaikha program. Hingke o program o chwng tini manjak phaikha. Hingke oro bisingo chwng tini medical ni torof theke kaisa health camp bo khaijaknai. Bishes kore jara obo tongnai no saphai kormi tongnai no saphai mitro je tongnai borok no logigo je tabuk chwng bleaching powder, hingke hygiene, sanitation, bo poi poriskar bahai khe tongnai, obono tini chwng awareness bo tini khaikha. Bwskang bar chwng aswk logi discuss khai khlainai. Hingke chwng tabuk bazar o je jaga o abo infection wngmani chance tongo, je jaga jibanu sorainani chance tongo, o jaga chwng tini bleaching powder rwgwi obono jibanu mukto poribesh khe jibanu mukto area chwng tini swnamkha. Ang kha kago bwskango tei o swachhotano je pori poriskar swachhotano tei aro jodi khaikha hingke o area bo swachhota poriskar tongnai tei jibanu mukto area khe tongnai. Ang kha khlaio. Special tini khe cleaning drive hinjago. Do tini khe Swachhata Hi Seva chini mission Bharat borso ni achukthai kotor. Joto saimai chwng je achukphang bo saklaimani bo sara Bharat borso no chalok chole tongo. Chini Tripura o chole tongo, chini je Korbuk bo kuno ongsa komni chwng Bharat borso jehetu. Abo khe Korbuk no bahai khe kwchwng khaimainai hinwi chwng joto chetoklaimani, joto twi chwnglaimani. Aboni ongbo hisabe tago bo jeta chwng tini chini SDM saheb thango je poriskar porichonnota, aboni twiwi bo chini district, Gomti district ni bo tini award mannai. Jabo chini jotonlai bakhan, chini jotonlai bo gorbo bodh. Chwng omo, chwng tabuk every month o khaio, last month bo chwng 20 tarikh o waisa khaikha, hingke chwng mo tabuk tini teisa 1 tarikh o khailaikha, hingke phainai bwskango bo 2 sapta pore chwng Durga Puja ni ulo tei waisa khailainai. জাতির জনক যেহেতু চেয়েছিলেন যে গ্রামীণ ভারত এবং স্বচ্ছতা যেন বজায় থাকে সারা ভারতবর্ষে, সেই দিশাতে সেই লক্ষ্যে আমরা করবুক সাব ডিভিশনের উদ্যোগে আজকে করবুক বাজার এলাকা, দুটি বাজার, নিচের বাজার এবং উপরের বাজার, এই দুটো বাজার এলাকা সাফাই অভিযান আমরা সংগঠিত করি। Chini Durga Puja bwskangni chwng bazar saphai khaio, Korbuk sub division ni joto department ba joto social worker soho kheno chwng Korbuk bazar saphai khaio. Korbuk bazar ni president ang no, hwnkhe chini cashier tongo, secretary tongo, chwng joto oro tongo, hwnkhe social worker joto no tongphaio, bo khe block chairman, chwng abo twi kheno joto ni uddog bai, SDM ni dagemo bai no chwng bo twi khe bazar saphai khailaio. Protik maso no chwng bo twi khe saphai tini jora chwng khe tongo. Kaisa Korbukno naithothok khai green bazar khlaina bagwi chwng chaitogwi tongo. Omo sudu official chaitogwi manya, ba sudu ang sai chaitogwi joto ni phan sohojogita nango. Haini bagwi no tini phungni 8ta ni simi prai tabuk jora phano paiya kho. Omoni pore chwng haino hai chini besibak ani Korbuk RD block ni under o je bazar tongnai, aro chwng prai kunu kunu bazar o 10ta, kunu kunu jaga 15ta, kunu 20ta khe chwng dustbin bo distribute khainai. Omono media through hoite omono message tongnai, jate a kachra no dustbin no chwng use khai phano dustbin no khubina bagwi omono ani kok tongnai.